qhia tus lej thib ib na. Kuv qhia tus lej thib ib na, ok. Plaub tug lej na, plaub tug lej daim nyiaj no. Plaub tug lej ntawm daim nyiaj no. Tus thib ib, kuv yuav cov lej tom qab xwb na. Nco qab ntsoov, kuv yuav tus lej cov tom qab xwb, cov tom thawj kuv tsis yuav. Tus thib ib yog lej ib na. Nco qab ntsoov tias yog lej ib os, piv xam zoo li no yom. Nws muaj plaub tug lej na, ib ob peb plaub na, tab sis kuv qhia ib tug lawm, nws tshuav peb tug rau nej twv na. Tiam sis kuv hais rau nej hais tias yog xav tau daim nyiaj no ces sau plaub tug lej. Sau tias tus lej ib kuv qhia nej thiab peb tug nej kwv yees yog li cas ces yog daim nyiaj. Ok, ho zoo yam li lub xab npum no na yom, zoo yam li lub xab npum no no ces kuv sau peb tug lej na, kuv sau peb tug lej kuv muab los rau sab nraum no yom, kuv muab los rau sab nraum no na, nws zoo yam li no na. Yog kuv muab los rau qhov no na, kuv muab los rau qhov no yom, los rau qhov no ces kuv qhia rau nej hais tias tus lej yog li cas. Zoo yam li peb tug no ces kuv qhia ib tug lawm ces tshuav ob tug na. Ces thaum nej sau tuaj rau kuv ces nej yuav tsum sau peb tug uas kuv qhia nej no, tus kuv qhia nej no thiab nrog rau ob tug nej kwv yees yom. Ces tus thib ib kuv yuav qhia rau nej no ces ntawm lub xab npum no na yom, ntawm lub xab npum no no ces tus thib ib yog lej xya na. Nco qab ntsoov tus thib ib yog lej xya. Ces txawm hais tias tod txawm yog yuav yog li cas los nej twv nej na yom, txawm yog ib ob peb los nej twv nej, ces nej yuav tsum rau hais tias xya ib ob peb los yog li cas na yom, nej yuav tsum twv li ntawd. Txawm nej twv tus tom ob tug tom no yog li cas los xij nyob ntawm nej tus kheej xwb, tsuas yog ob tug lej xwb na. Ho yog hais tias daim nyiaj no no ces, daim nyiaj no no ces nej nco qab ntsoov tias tus thib ib yog lej ib na, tus thib ib yog lej ib. Ces peb tug tod txawm yog li cas los nej twv nej rau hauv li na, nyob ntawm nej tus kheej nej nyiam tus lej li cas los nej twv nej. Tab sis kom nej sau tuaj rau kuv muaj plaub tug lej, xws li tus lej ib ua ntej tag ces mam li peb tug tom qab no na yom. Yog ces li ntawd, kuv vam thiab cia siab tias cov phooj ywg uas nej nkag los saib kuv nyob rau hauv no los yog hais tias los koom kuv nyob rau txhua txhua daim uas kuv tab tom los ua txuas ntxiv no mus yom. Yog hais tias muaj cov phooj ywg twg los yog tus phooj ywg twg ho twv raug lawm, ho twv raug lawm, kuv mam li nce mus rau daim ob xees na, kuv nce mus rau daim clip ob xees na, daim clip ob xees, daim thib ob uas ob xees ntawd. Ces yog tias daim thib ob ntawd leej twg raug lawm no ces kuv ho yuav mus rau daim thib peb, uas yog daim clip thib peb uas yog peb xees na, los mus rau plaub tsib rau. Peb sawv daws los sib twv tiag seb leej twg ho yuav yog tus mus txog rau qhov ib lab yom, seb leej twg yuav yog tus mus piv kiag na, seb leej twg yuav yog tus mus piv kiag peb twv kom mus txog ib lab li os. Los peb sawv daws sib koom sib twv mus na. Kuv vam thiab cia siab hais tias cov phooj ywg, nej txhua leej txhua tus yuav tsum raug xwb xwb li na, yuav tsum raug xwb xwb yom. Muab ua ib qho kev lom zem rau peb txhua leej txhua tus nyob rau hauv Facebook los yog YouTube no xwb na. Yog hais tias leej twg sau li, yog tias leej twg muaj qhov tias xav hais lus phem lus tsis zoo no ces txhob los nkag rau hauv no, txhob los hais rau hauv no. Cov nyob rau hauv no kuv tsuas khe hais tias toob kas tus neeg nws xav twv yom, nws xav twv xwb na. Kuv tsuas xav tau tus neeg nws xav twv los yog tias cov phooj ywg xav twv, xav tau lub xab npum no mus siv, xav tau daim nyiaj no coj mus siv los yog tias coj mus ua ib qho puav pheej hais tias kuv twv tau yom, kuv xoj dim uas kuv twv tau twv raug no xwb na. Ok, li ntawd na, sib ntsib dua, vam thiab cia siab tias yuav tsum muaj tus raug xwb xwb li na. Kuv xoo free na, nco qab ntsoov na, kuv xa free rau nej na. Bye bye, sib ntsib dua lwm clip na.